chroeso i bodlediad rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris, fel yr arfer, mae Iestyn Thomas a Carwyn Evans yn ymuno dy fi. Boys, siwt mae'r wythnos di bod i chi? Yeah, good. Nôl yn prifysgol fel rhywun fath. Oedd grŵp ni di gorffen ail yn y quiz di Mercher. Fydd yna'n bach yn disappointing. Ond eitha braf i fod nôl yn y prif ddinas a so edrych ymlaen i'r blwyddyn academaidd newydd. Byddwn ni yn gofyn pa fath o quiz yw e, ond I assume nid quiz am y gwych, because otherwise bydde dim quiz o gwbl, ddim competition o gwbl bydde. Wel, oedd y person oedd wedi rhedeg y quiz yma, ddim yn rhoi enrau mas, ond nhw wedi cael un o'r atebion anghywir. Oedd yn quiz rugby hefyd, question rugby, dim quiz rugby, question rugby, the quiz amdano chwaraeon, so llwyth o chwaraeon gwahanol, ond y cwestiwn oedd pa dîm wedi ennill cwpan y byd dynion y fwyaf, faint o weithiau. Oedd cwpl ni wedi dweud i Africa, beth oedd yr ateb cywir, a oedd ni wedi cael fod yn anghywir. So, o'n i wedi cael bach o VAR check arno fe, ond ni wedi cael y pwynt wedyn. Pwy oedd y quiz feistr yn meddwl oedd wedi ennill y fwyaf weithio? Dylan newydd, siwr o fod, yma. Dylan newydd. So, schoolboy. Old news. Schoolboy. Oedd fel, nath rhywun o Brifysgol Caerdydd cyfal Andrew Ford o blaen a gofyn sawl gwaith mae Cymru di ennill gan blawn yn ateb y gweud fe. Ers flwyddyn 2000, a wedi gweud, wel, 4 gwaith, a nath rhywun, na, 2, a dweud, na, 4. Ti'n gywir, boi? Carwyn, siwm wythnos ti wedi bod? Wel, ddim mor exciting a Iestyn am yr honest y ti, ond na. Ti'n gweud na, mae Iestyn wedi symud mewn i brifysgol, fe'n sôn am un noson lle gath y quiz, so we'll make of that. Fe ddim yn nos, so fe ddim yn mor exciting ma fe. Fe jyst rhyw awr yn y prynawn, so felly ddim. Felly wedi gofyn wneud y hype yma amdano'r quiz. Felly mae'n dangos am yr dawel y wythnos fi wedi bod wedyn, ond na. Reit gyffroes nawr, mae'n twmlo fe bod ni nôl yn ganol rygbi sy'n wastad yn beth da. Mae'n amser cyffroes. Yn wedi gael tywydd felly dal reit braf. Mae'n meddwl felly gen ni bach o running rygbi a bod bach o adloniant ar ein sgriniau teledu ni am y cwbl o synes yma. Mae wedi bod yn wych wrth gwrs, dechreuon ni dy bang wrth yswetha ga Iwan Johns mlaen ar y podlediad, canolor gas newydd, chi'n gallu gwrando ar hwnna ar bopeth chi moyn a gwylio fe ar YouTube os chi eisiau. Wel, wrth gwrs mae'r rygbi'n barod i dechrau, fel ni sôn, fel wnaethon ni wrth yswetha, ni'n gyd i gwylio gêm Caerdydd yn erbyn Glynebwy, Caerdydd yn ennill gan 17.10 ar ôl hanner amser. Wrth gwrs, mae'r podlediad yma yn dod mas fori, ond pam na wneud live updates am gêm sydd wedi bod. A wedyn, wrth gwrs, gêm yn barod i bod prynawn yma. Boes chi wedi gwylio'r gêm oedd prynawn yma, gêm enfawr yr wythnos, gêm fwyaf darbu sydd erioed bod yn fy marn ni. Na, ni ddim, ond ni wedi gweld rai posts ar X. Fi'n newydd nawr, fi ddim yn old school ragor ar X, so fi gallu gweld pwy oedd wedi chwarae, ond fi ddim yn siŵr beth oedd y canlyniad. Ambell i gais da glantaf, yn edrych yn siarp iawn, byddwn ni'n meddwl hwnna'n tipyn bach o sioc, byddwn ni'n meddwl, dim ond fi eisiau fel amharchu glantaf yn unrhyw ffordd, ond beth fi'n cofio, mae Coleg y Cymoedd gan ymlaen yn dîm sydd thereabout. Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd o fe. Wel, fi'n credu mae Glantaf wedi cryfhau dros y blynyddoedd diwetha ers bod yn academi i fod yn onest, ers mi ar yr ysgol. Ond nath ddoi beth dod yn gilydd. A sa'n siŵr os oedd e'n just yn rhyw fath o arhap o dden, nath yn ddigwydd. Ond nath nhw giro Coleg y Cymoedd, fi'n credu 36 i 20 oedd e'n diwedd. Un chwaraewr ddath sereni dros baw arall, oedd llawer o sir yn cael ei ddangos, ond Joseph Jones, tair cais iddo fe, just ar ôl
Hanner amser wych ar yr asgell, a fel oedd Carwyn yn sôn, cais gwych yn yr hanner gyntaf gan Glantaf yn derbyn cic o'n hanner ei hunain a o'n rhedeg nyn lled y cad. Cais wych werth gwylio ar gyfryngau gymdeithasol a'r drydar, fi'n old school a dim X yn riaeth Gymraeg, felly drydar fi'n mynd i gadw i weid. Ond anyway, swn ymlaen i sôn am Super Rugby Cymru, be wnaethoch chi am yr wythnos gyntaf? Iestyn, a dechrau dy ti, heblaw am ein rhagdybiaethau gwarthus ni. Wel, o'n i ddim gallu gweld rai o'r gêm ydi Sadwn yn fyw, herwydd ni lawr Heol Sadus. Gêm rhwng Pontypridd y Bagod, oedd Pontypridd i ennill 4-19, rhywbeth fel yna. Fi'n gofio'r sgôr llawn amser, ond oedd fuddugoliaethau eitha dda i, Glynebw, falle mae fe ddim yn yr un canlyniad heno lawr Parc Arfer, ond ni'n meddwl oedd Cwns Cyfryngau wedi dechrau'r tymor dda yn erbyn Abertawe. Wrth gwrs, mae Cwns yn falle un o'r tîmoedd yna, oedd falle cwpl o pobl yn disgwyl i gorffen tu'r gwylod y tabl, ond sgwr i 39 o bwyntiau a ennill gêm gyntaf tymor, so mae'n mynd i helpu chi llawer. Carwyn? Be sy'n taro fi o'r wythnos gyntaf yw bod nhw gyd yn edrych fel gemau da o ran entertainment i'r dorf oedd yn y gemau. Maen nhw gyd wedi bod yn gystadleuol, mae lot fawr o geisiau wedi bod. Mae'n argoel i'n dda mewn ffordd. Fi'n credu fel, bod ni wedi cael bob falle prediction yn iawn wrth diwetha, mae'r tîmoedd wnaethon ni enwi falle bydde yn brwydro am y safleoedd ucha. Heblaw Pontypool oedd yn amlwg yn erbyn llan ymddyfru, mae'r tîmau oedd hynny gyd wedi rhoi marcer cynnar lawr, yn wedi falle Casnewydd yn rhoi 20 o bwyntiau ar pen y bont. Mae'n dipyn o scalp am gêm agoriadol y tymor. Ond na, gobeithio bod y safon a bod yr un fath o sgôr ys yn ei penwthnos ma to. Fi'n gwybod Di Glynebw heb sgorio heno eto, ond yn sicr Gaerdydd, o ddim un yn disgwyl nhw fel anu Rygbi Gogledd Cymru a cael y fuddugoliaeth, ond dyna beth wnaethon nhw. Maen nhw wedi dod gytre, gêm gyntaf gytre'r tymor heno, a maen nhw'n bacio hwnna lan. So na, chwarae teg i Gaerdydd fi'n credu am falle bod y surprise package wedyn ni ar ddechrau'r tymor. Ie, mae'n edrych fel mae Anaf eitha difrifol a fi'n credu mae fe'n Gwilym Bradley eto. Siomen fawr os taw Gwilym Bradley yw e. Ond ie, Caerdydd, maen nhw wedi bod yn wych heddi i fod yn dig. Evan Daniel, da cic enfawr, bron yn 50-22, ond oedd wedi cael ei bwrw yn ôl i hanner hynny, a Steffan Manuel, 50-22, ond yes, Evan Daniel a Dewi Cross with his best Thanos impression, I am inevitable. Mae fe wastad yn sgori ceisiau, yn sgori ail gais Caerdydd, a maen nhw fel yw gyd 2-50 bwynt i 0 ar y blaen ar y foment. Ond, fel ti'n gweud, Carwyn, mae fe wedi bod yn dechreuad dda, a nes i weid Casnewydd i gael dechreuad dda, ond bach o sioc oedd weld bod nhw wedi cael 6 pwynt yn y tabl. Beth wedi gwneud o 2 pwynt bonus? 1 pwynt bonus ar gyfer 4 o geisiau, a pwynt bonus arall os chi'n cael fuddigol gan fwy na 15 gyda Iestyn? Ie, fi credu, oedd neb wedi dweud wrth fi bod hyn wedi digwydd ers ti Sadwn, so oedd bach o sioc i'r system. Be'r barn, Carwyn, a dechrau dy ti, disgwyl bod ti ddim o blaid? Na, fi'n credu bod hwnna'n ddelfrydol. O, dim fe'n argymell ti i chwarae running rugby, ond ar yr un pryd, ddim yn gwybod, mae hwnna'n rhywbeth gallai fel dod fwy yn play tua diwedd y tymor. Yn wedi os oes na ambell i dîm, so ddim unrhyw o beth o gyrraedd y gemau a'r gyfle a dim byd fel ni, a bod y tymor nhw drysto, a bod tîm falle arall sy'n brwydro am y brig yn chwarae tîm sy'n dal yn y ras am y gemau a'r gyfle, gallai fe'n bach yn anheg wedyn. Ond, yr un reol yw ei bawb, mae fe beth yw'r gair fi'n meddwl, mae fe'n wneud ti i wario rygbi mwy attacking. Byddai'n rhywbeth eitha da wedyn de, felly. Fi'n gwybod ti'n cael pwynt os ti fewn 7, ond os eisiau
edrych arno fe o'r ochr na hefyd, yn hytrach bod ti jyst yn gwobrwyo'r tîm sy'n ennill, bod ti felly'n edrych ar ffordd gwahanol neu ychwanegol felly o gwobrwyo'r tîm sy'n colli. So'n gwybod, mae hwnna'n anodd os ti'n mynd felly, os ti'n fewn 10, ti'n cael 1 pwynt, os ti'n cael 5, ti'n cael 2, fi'n mynd gwybod, mae'n mynd yn confusing wedyn, a mae'n job caled i'r statisticians rhywle, ond yn fer na, dwi'n mynd fan o'r pwynt bonus ychwanegol. Ie, sa'n pwynt, sa'n hoff iawn ohono fe. I fi, mae fe bron yn rhoi 2 wobr i un tîm. Os ti'n mynd i sgori 15 fwy o bwyntiau na gwrthwynebwyr, fel arfer mae hwnna, oherwydd chi'n di sgori 4 geisiau. Mae fe bron bod chi'n cael extra, double the reward bron o bod, a falle dyna yw'r cynllun, ond sa'n credu bod hwnna'n y peth gywir. Iestyn, ond fel wnaethon ni weid, oedd llawer o'r gemau yn uchel sgorio yn y fforest, ddim yn gemau sydd wedi fyw mor bellach. Ond pwy oedd perfformiad yr wythnos i ti? Nes ti weid Cwynt Gyfyrddin, ond Casnewydd siŵr o fod o'n nhw'n, wel, rhaid y Landman yn croesi yn y gêm na, oedd yn cais gwych, ond perfformiad gwych fyd. Fi'n mynd i roi i Tom Bowden, fi credu, o Caerdydd. So, sgwr i hat-trick mewn gêm gynta tymor. So, mae hwnna'n dechreuad eitha dda. A so, mae llawer o sôn dan o fe. Felly cam i lan mewn i'r cam nesaf dy'r rhanbarthau yn barod. So, mae fe'n diddorol i gweld e chwarae yn y SRC Super Rugby Cymru. So, fi'n yn barod mewn y SRC train yn barod. So ie, mae fe'n dda i weld yn dechrau mas yn yr SRC. Felly un o'r chwaraewyr cynta sy'n mynd i cael y cam lan i'r rhanbarthau. Wrth gwrs, mae Caerdydd yn y URC. Mae wedi enwi tîm, a mae Tom Bowden yn chwarae heno. Ond ie, sgwr i 3 gais am gêm gynta. Mae fe'n ddechrau dda. Ydw i'n iawn i feddwl bod e'n fab i legend o'r Scarlet? Efo mab Gareth Bowen yw e? Fe? Ie, fi'n credu, fi eitha syrtyn. Fi'n siŵr bod fi wedi gweld Gareth Bowen yn tweet o'r beth yn dymuno pob lwc dda fe. So wedyn mae'r pedigree na wedyn, so mae'n 9 pwynt o dadu. Os fi wedi cael hwnna'n anghywir, mae'n wir flin dy fe, fi wedi big embarrassment, ond fi Big news yw hwnna, os mae fe'n gywir, ond wrth i ti edrych hwnna lan, mae Gwilym Brady yn mynd oddi ar y ca, mae fe'n dal i fraich a mae fe'n y gas yn ei, a ni ddim yn feddygiol, ni ddim, sa'n gwneud bod un o'n i'n gwybod un peth yn feddygaeth, ond dyw e ddim yn edrych yn dda iawn. Os mae fe'n anaf i'r dyrmor, pa mor drist yw hwnna ar gyfer chwaraewr sydd ar gymaint o dalent, sydd wedi bod yn rhan dy Caerdydd am spel, da'r rhanbarth, a wel, heb chwarae lot o rygbi dros y 12 mis diwethaf oherwydd anafiadau difrifol. Fi jyst mwyn ymddiheurio yn gloi, Tom Bowen, dim Tom Bowden. Fault fi oedd hwnna. Mae fe'n siom i Gwilym Bradley, yn wedig bod wedi cael amser hir allan o'r gêm dy anafiadau. A wedyn mae fe jyst i mynd nôl mewn, chwarae dy Caerdydd mewn gêm gyfeillgar yn erbyn Ealing, a wedyn dechrau heno. Mae fe'n siom, mae fe'n eitha tebyg i Will Griffith dy'r gwylch. Oedd e wedi cael anaf eitha hir, wedyn oedd e wedi dod nôl, wedyn gêm blwyddyn diwethaf yn erbyn Connacht, oedd e wedi cael anaf i'r ysgwyd, a wedyn, mae fe dal mas dy'r anaf na nawr. So, mae fe, fi'n credu mae'r ddwy na yn eitha yn lwcus, ond mae ddim yn dda i weld rhywun fel Bradley yn mynd bant dy anaf arall. Mae'n edrych falle fel datgymaliad o ran bod yn rhan o Jackal a wedyn cael ei glirio allan. Fi wedi bod na, mae fe'n boenus ofnadwy, so pob dymuniadau gorau. Carwyn, unrhyw news am beth ti? Yn ôl Wales Online, maen nhw yn dad y mab, a mae cyfrif ex Gareth Bowen yn ato Tom Bowen tipyn, so fi'n cymryd bod nhw yn dad y mab, wedyn mae'r pedigree yna, a falle, os yw Gaerdydd yma'n ennill mas yn Munster, Tom Bowen yw'r dyn i droi eto, so ti efelychu beth ath i dadau ar ran y sgalus. Falle, sa'n siŵr bod pawb da
cofio'n mor hir dymor a ti, Carwyn, o ran buddigoliaethau Scarlett allan y Munster. Ond, falle i edrych lan ar YouTube, efe? Few and far between, ond fi'n siŵr bod e'n sgoro 16 pwynt sgorodd y Scarlett yn noswaith na, so oedd yn noson gofiadwy iddo fi, a'r rhanbarth. Yn sôn am fuddigoliaethau mas yn Iwerddon, mae Cyrdydd, wrth gwrs, mas o'r Cyrdydd, Iestyn, mae atgofion melys y ti o fe yn wario dros y gwylch, efe, mas yn Leinster? Josh Thomas? Wrth gwrs, Yn unig ofyd yn hynna, y charge down na. Fydd na'n diddorol iawn y pethnos na, herwydd oedd o'n i wedi mynd mlaen ar BBC Radio Cymru, a oedd neb di sôn amdano'r gêm gwylch, herwydd oedd Cymru mas yn Paris am y gamp lawn. So, o'n i siarad amdano hynna, a ni wedi rhoi amcan fi lawr am y gêm yn Paris, Cymru ennill gan 3. So, right, dwi'n oedd y hapus. Mynd i gwylio rygbi ar y dydd Gwener. Just i weid, efo'r gêm, ond oedd y gêm golled i, fe? Oedd, Iestyn yn cario ymlaen i rhaid y beithiau gorau, fe? Mae Bristol lan, fi'n hoff iawn o fe, ond... The Drake curse yw Iestyn Thomas, yma. Wel, fi jyst mwyn dweud, oeddwn ni wedi cael gwahodd nôl ar y dydd Llun, so os oedd Cymru di ennill, falle bydd mwy o wahodd na'r just dydd Llun na, falle bydd quiz kid prediction rwle, ond oedd neb di sôn dan o'r gêm gwych ar y nos Wener na, a oedd Lens wedi sgwrdd cwbl o geisiau, wedyn oedd y gwych ymateb nôl, a wedyn oedd Josh Thomas di dwyn y gais na dyl charge down a ennill y gêm. So, a fi'n credu oedd y gwych di cael mynediad mwyn i'r cwpan pencampwriaeth o'r fuddigoliaeth na. So, mae fe'n nais i gweld Josh nôl yn Rugby Cymru. Wrth gwrs, falle ddim fynyddoedd dda yn Newcastle, ond fi'n credu dyna beth yw'r cyngor mae'n eisiau fod. Falle chwaraewyr sy'n mynd mas o Gymru, neu falle ddim wedi cael rhyw cytundeb dy ranbarthau. Wedyn, falle camu lawr fel rhyw ffordd i chwarae SRC i falle wneud mas mwy o ffitrwydd, neu falle roi nhw yn y shopping market, I suppose. Fi'n neud rhyw fath o ystyn da gwynaf fi fyna, lle oedd Iestyn yn diweddu pwyntau. Cyrdydd newid sgorau cais berl o gais, fel yma'n gweud yn Nghymraeg. Dewi Cross, 2 ail o'r gêm ar ôl yn ymateb syth nôl ar ôl i Dilynwch i sgorau cais. Anhygoel hwnna. Josh Thomas yn rhan o fe hefyd. Boes, be am gemau y penwythnos yma? Pwy yw'r ffefrynnau chi'n credu ar gyfer y gemau fawr? Carwyn, os da un o'ch chi restr o'r gemau sy'n ymlaen wythnos yma? Os fi newydd ffindo fan hyn, si fi ddarllen nhw mas i ti? So Dyla fi wedi gwneud paratoad e fi, ond... Yn amlwg mae Gaerdydd Glynebwy heno. Abertawe Casnewydd. Fi'n gweud Caerdydd. Fi'n gweud Gaerdydd yn hwnna, Abertawe Casnewydd, Penabont Pontypool, Rygbi Gogledd Cymru, Llanymddyfri, a Aberafan yn erbyn Cwins Gyfyrddin. Wel, mae'n anodd gwybod, achos byddwn ni wedi gweud felly mai ADC Llanymddyfri byddai'r gêm i wylio, ond yn dilyn canlyniadau penwythnos diwetha, gallai fod yn Abertawe Casnewydd. Fi'n gwybod Abertawe wedi colli, ond byddwn ni'n meddwl bod nhw wedi cael lot o positives o'r perfformiad. Byddai ddim yn amddiffynol, yn ymosod, yn sicr bod nhw wedi dangos digon felly i beri bach o ofid i Gasnewydd. Felly hwnna, ond hefyd Aberafan Cwins Gyfyrddin yn y falle, beth wedyn ni'r 6 to 10 bracket na yn y tabl, felly bydd hwnna'n gêm dda i ni weld pwy sy'n mynd i fod, neu pwy sy'n edrych am mynd i fod, falle brwydro am y 6 ucha, a pwy sy'n mynd i fod yn agosach i'r golodion rhwng y ddoi na hefyd. I fi Penabont Pontypool yw'r gêm, o beth sy'n gweud fyna, fel ti'n gweud, bydd hwnna'n gêm fawr o ran gweld lle mae Penabont. Llynedd o'n nhw'n brawddau Saesneg ei flat to deceive, weithio nhw'n wych, ond o'n nhw'n mor anghyson. A Pontypool dechrau yn o'r gyngred blwyddyn diwethaf mor dda, wedyn diweddu lan yn eitha
ddim yn segur, ond nhw'n cwmpo off, do. Felly bydd yn diddorol i weld sy'n reith y gêm hynny. Iestyn, be yw'r rhagdybiaeth ti ar gyfer y gêm na? Pwy ti'n credu bydd yn cael y fuddugoliaeth? Dylen ni'n greu gêm mas o'n ar ôl penwthnos diwetha. Pa mor wael ni'n gallu bod? Pwy yw'r gweitha? Rhyw fath o forfeit fi'n credu, ond gen i weld, falle bydd rhywbeth yn cael ei wneud. Fi credu fi'n 13 allan 14 yn y top 14. Hwna'n bach o specialist subject ar y foment. Fi ddim siŵr fel. Ond, ie, mae wedi bod dechreuad eitha positif fyna. Ond, so falle, bydd pen y bont angen falle, wel, bydd y dwy dîm angen creu bach o momentum ar ôl colli wrth diwetha. Ond, mae Flyneb o bron di cael cyfle fyna. Dyle fi angen cau y tab na lawr. Ond fi credu, mae'r gêm yn pen y bont. Odi, pen y bont i adre, ie. So gêm cynta nhw yn cael rugby. So bydd nhw moyn dechreuad dda gatre. Fi credu mae Scott Bold yn ei dweud cwbl o weithiau fod nhw dim ffocysu, ond felly ceisio ennill fafrif o gymau gatre. So, fi credu, ben y bont gan rhyw sgôr falle. Just bach o sioc. Felly herwydd ni wedi cael cwbl o wythnos diwetha. Fi'n mynd am pen y bont hefyd, Carwyn. Fi'n mynd odd a gyda Pontypool yn mynd hwnna. Dysgu gwersi o fel o'r ffennon o tymor llynau a dechrau gyda'n perfformiad da ar y bynt llan am ddyfru heb y canlyniad a mae'r buddigoliaeth gyntaf yn dod nhw oddi cartre. A be o'n lleill, pigo dau arall a roed y rhagdybiaethau am hwnna? So fi'n credu, fi'n credu bod afan am i ennill adre. Fi'n credu mae lot o dimoedd felly yn y Super Rugby Cymru yn mynd i fod yn targedu gemau getre. Hwna felly fydd i, dim hwnna yw bread and butter pob tîm chwaraeon yn dweud bod ti'n edrych gem adre. Ond fi'n credu Super Rugby Cymru fydd hwnna'n bwysig i weld ti'n gorffen y tymor. Fi'n gweini, fi'n credu bod llan am ddyfru mynd i fynd lan i'r gogledd ennill. Fi'n gwybod bod ennill cartre yn bwysig, ond fi'n arfer bod 3 o'r tîmau oddi cartre mynd i ennill. So, defeating the point on my own thoughts here. A fi'n Casnewydd fi'n credu yn mynd i giro Abertawe hefyd. Abertawe mynd i unwaith to fod yn y gêm, just ddim cweith digon i ennill. Iestyn, be amdano ti? Fi credu Casnewydd i ennill herwydd, fi credu mae just tîm cyfan nhw, felly mwy gryfan a Abertawe just. Aberafan i ennill gatre yn erbyn Queens. Os oedd y gêm yn Gaerfyrddin, felly bydd e'n cymryd gwahanol. RGC ennill yn erbyn llan o ddyfru. So, fi credu bydd nhw moyn dod mas a ddim colli dwy'n yn ylynol gatre. So, falle RGC ennill. O'n i wedi dweud yn o'r llysdiwetha ac o beth wedi digwydd. Sa'n cytuno dyna. Fi'n mynd i fynd llan o ddyfru a fi'n mynd i fynd Aberafon fyd. Felly, fi'n credu 3 o'n i wedi mynd am Aberafon, 3 o'n i wedi mynd am Casnewydd, a wedyn, Carwyn, pwy nes ti fynd? Efe llan o ddyfru lan yn... Do, llan o ddyfru lan yn AGC, a sy'n wahanol ar gair bragdi. Cael y trac o hwnna drwy'r gydol y flwyddyn, a falle gewn ni rhyw fath o award ceremony neu forfeit ceremony rhywbeth. Anyway, symud mlaen. Be am dechrau'r URC? Siwr mae pawb yn teimlo am hwnna. Fi'n credu, yn fy marn ni, tro cyntaf erioed, mae hwn yn teimlo bach fel after the Lord Mayor Show. Fel y Super Rugby Cymru o'n i mor ymwyddus i gweld nôl, a wedyn nawr fe'r URC yn dod, fi'n bach fel, cool. O'n i'n edrych ymlaen gymaint am y rygbi, a mae rygbi wedi dod nôl. Fe bach fel yr ail feddwl. Carwyn, ti'n cytuno neu wyt ti yn awyddus ar gyfer dechrauad y UFD? Fi'n cytuno ar ti raddau, fel fi'n credu oedd dechrau Super Rugby Cymru yn mwy cyffroes felly na'r URC yn ail ddechrau. Ond nawr bod Super Rugby wedi dechrau a di bod yn benwythnos mor dda penwythnos diwetha,
mae fe wedi cael fi yn gyffroes i weld fwy o rygbi nôl ar y sgrinau teledu ni, a gweld yr rhanbarthau yn dechrau chwarae. Fi'n credu bod just, gan bod lot o'r tîmodd mae wedi performio mor dda pan oedd diwetha, mae wedi rhoi rhyw fath o fel gobeith i fi bod y rhanbarthau yn mynd i fel follow suit a bod nhw'n mynd i fod yn adeiladu ar beth ni wedi gweld yn Super Rugby Cymru. Insert for defeat i'r rhanbarth. O na, gen i'n pedwar, trwlwc. Mae Darby dyn ni, so mae hwnna'n un blessing. O na, fi'n eitha gyffroes. Fi hefyd yn credu bydd y rhanbarthau, dyn nhw'n methu bod mor wael y llynau. Mae pethau ond yn gallu gwella. Na, fi'n mynd disgwyl byddwn ni'n brwydro am y pedwar ucha, ond fi'n gobeithio fydd tri o'r rhanbarthau o leia yn brwydro am y gweilod y gemau a'r gyfle. Fi'n credu bod ni mewn sefyllfa le bod hwnna'n realistig, ond ar yr un pryd fel o safbwynt y Scarlett, os nad ydyn nhw'n dda yn y 6 gêm cyntaf, mae'r tymor drosto. Fi'n credu mae'r bloc cyntaf yma mor bwysig o ran beth sy'n digwydd ar draws y tymor. Mae'n make or break, really, erbyn ganol mis hydref, fi'n credu. Mae'r break cyntaf neu diwedd mis hydref pryd bynnag yw e. So, na, diddorol gweld siwr bod nhw yn mynd nawr dros y wythnos yma. Ie, ti'n gweud hau'r tîm yn gystadlu am y 8 ucha. Cymryd taw gweilch cydydd i'r dau nhw, pwy yw'r trydydd? Fi'n meddwl Scarlett, fi'n credu maen nhw wedi gwella yn y blaenwyr, le oedd eisiau nhw wella. Mae hanner tight heads mas nawr am diwr fain amser, so dyna mae'n wych. Ond fi'n credu bod nhw wedi llenwi'r tyllau felly oedd angen ei llenwi yn y rheng flan, a fi'n credu bod nhw'n gystadleuol yn y blaenwyr, fydd wedyn yn agor y drysau i'r olwyr gwneud i gwaith. Ond wedi gweud ni, degfed fi'n credu fydd y Scarlett yn gorffen y tymor, ond o leia fydden nhw yn y ras am yr 8 ucha. Iestyn, ti'n cytuno? Fi'n credu rhywbeth eitha tebyg, herwydd mae llwyth o tîmau yna yn adran yna. So, fi ddim credu bydd y Scarlett felly gorffen yn 8 ucha, ond fi'n credu bydd mwy o gwellan i gymaru â blwyddyn diwetha. So, felly bydd nhw'n agosau tuag at y tîmau fel Connacht, fel Edinburgh, Caerdydd, y Gwyl hefyd, Lions hefyd, tîmau fel yna. A mae'n agosau ble nhw tymor diwetha, o'n nhw llawer bach o bechtel i ffwrdd y pac yna yn y canol. So, fi'n credu falle bydd un neu dwy tîm, ond fi ddim credu falle mynd lan at yr 8 ucha. Fi'n mynd i bod y black sheep fan hyn. Fi'n credu bydd y dreigiau yn gorffen uwch ben Scarlett eleni. Fi'n credu bod y dreigiau wedi gryfhau. Fi'n credu mae nifer o boes ifanc dyn nhw sydd ti'n cael anafiad y hyd ymor blwyddyn ddytha. Fi'n sôn am Ackerman. Fi'n gwybod, hoff bwnc Iestyn Thomas. Harry Ackerman, a Ryan Woodman hefyd, wrth gwrs, nath e dorri bus bawd, do. A mae boes eraill fel Aneirin, Owen, wedi bod yn ffit o'r flwyddyn, Joe Westwood, wedi cael flwyddyn anhygol y Casnewydd, dod trwyddo ddiwedd y flwyddyn. Triol, fi'n credu bod cefn o'r ddad yn oed Hugh Anderson yn gynnu weld faint o amser geiff yn y gris, fi'n gwybod bod ei weld bach o glenebwy fyd. A yr unig gwestiwn yw'r hen gwestiwn yn anffodus. Fi'n credu maswr dal yw'r gwestiwn o dyw Will Reid yr un sy'n mynd i fod i gymryd nhw ymhellach, ond mae'n rhaid rhoi llawer o ffydd yn fe. Mae dal yn Harry Ford hefyd, os mae fe'n cael cyfle. Fi'n gwybod, Iestyn, nes di weld, be nes di ohono fe fel rhywun sy'n dod trwyddo Harry Ford. Mae'n gath haf dda ar tîm 20 Cymru do. O dda, mae dy potential dy fe, so mae'n beth dda i weld. Fi'n credu mae Will Reid falle ddim di mynd lan rhyw lefel be nath cwpl o bobl wedi disgwyl, ond mae dal dyti Lloyd Evans hefyd sydd wedi chwarae cwpl o gemau yn y cym dymor. So, byddai'n ddrwg i gweld, ond felly yr amcam na dy dreigiau bydd i Scarlett felly bach yn off i fi, herwydd
faint o flynyddoedd ni wedi cael, fod chi'n edrych ar papur, fod Wy'n credu o Steph Thomas wneud y pwynt yma ar y podlediad Wales Online ddo. So fi'n dwy'n hyn off fe. Ond so oedd wedi dweud fod dreigiau wedi cynyddu ar bapur, a wedyn mae'r canlyniadau felly ddim yn dangos. A blwyddyn diwetha oedd dwi'n credu 4 o 5 gym cynta gytre. Ie. A mae fe'n yr un peth blwyddyn yma. So, a wrth gwrs, ni wedi colli Caeredin, colli Caerdydd. So, wedyn, mae 2 gêm gatre chi wedi colli yn barod. Mae fe ddim yn edrych yn dda. Ond, ond ie, mae fe just... Wrth gwrs, mae wedi rwyddo cwpl o chwaraewyr sydd dod tu allan o Gymru, rhywun fel Harry Wilson yn y canol. So, fe ddim wedi chwarae llawer dros y warchad, ond mae fe gallu chwarae fel mewn y canol a sgell a Chris 15. A mae rhywun fel, fi'n gofio enw o Tonga, O, Ffynaf. So siwr. Mae di dod mewn yn anffodus, mae di dechrau da naf. So, falle ddim y dechreuad orau, ond fi'n credu os mae fe gallu dod yn ffit, mae fe'n bach o gydbwysau, bach o lod fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, bant o arwynrhaid. So mae dreigiau mor debygol o fe dros y cwpl o flynyddoedd diwetha. So mae cael rhywun arall yna chwarae rygbi fel ngwladol, bydd e'n helpu. Ie, fi'n edrych ymlaen i weld, bydd Rob Simmons nôl hefyd, mae fe'n talent yn y fel rhain. Fi'n credu fi yn mynd i dal ati, a wrth gwrs mae gêm gorau y dreigiau yn hanesyddol i ddechrau'r gyngor, gêm darbu yn erbyn y gwylch. Carwyn fel y neutral ar y gêm yma, pwy ti'n credu bydd yn cael y fuddugoliaeth yn erbyn rhwng dreigiau a chwylch? Neu, ti'n credu bydd yr hen gêm gyfartal? Na, fi'n credu, fi'n gwybod mae hon yn draddodiadol yn gêm sy'n yn entertaining reit tan y chwiban ola, ond fi'n credu le mae'r gweilch ar hyn o bryd, fi'n gwybod bod Rob Wood yn gadael ar ddiwedd y tymor, ond mae le mae fe di... dim Rob Wood, Toby Wood, sorry. Beth ffac yw Rob Wood? I frawd e. Yn y chant na. Ie. Sorry, am ddeiriadau. Toby Wood, ie. Fi'n gwybod bod yn gadael diwedd y tymor, ond fi jyst yn credu, mae ble mae fe wedi cael, y lefel mae fe wedi cael y garfan yn y gwerch wedi cyrraedd, fi'n mynd i gweld i'n byd i blawd buddigoliaeth i'r gwerch, a fi'n gwybod, fi'n siŵr yn gweud hyn bob blwyddyn cyn y gêm mae'r gwerch yn mynd ennill yn hawdd, ond fi jyst yn credu, bydde fe'r dechrau, os yw'r gwelwch yma fwy na 3% chance o cyrraedd y gemau ar gyfle cyn y penwythnos ola, games fel un sa'n nhw just ennill yn gyfforddus. A fi yn credu, wnaethon ni weld bach fel llynel, le nhw'n dechrau edrych mwy fel tîm oedd yn mynd i sgorio ceisiau. Maen nhw wedi arwyddo asgellwr anhygoel dros yr haf yn Ryan Combeer. Fi'n methu credu bod e wedi cael ei rhyddhau o'r sgared, ond mae hwnna'n stori arall, os yw'n amser dyn ni heno. Ond, fi sy'n credu bod e, os yw'n pare, mae'n mynd i sgorio ceisiau, mae'r gwelch yn ennill. A fi'n rhagdybio, am yr awr gynta, fydd y gwelch yn neud y damage up front, a wedyn yr ugien munud ola fydden nhw'n cael y pedwerydd cais yna i gael y buddigoliaeth gyda pwynt bonus. Steffan Manwyd wedi rhoi glatch yn y hanner un o chwaraewyr Glenefw am dacl. Mae fe'n mynd i fod yn ser yn y hanner. Iestyn, pwy ti'n credu sy'n mynd i fod yn fuddigol ar disafon yw'r gêm? Ie, disafon. Wel, oedd Toby Booth di dweud yn y press conference prynawn yma fod falle fod y canlyniadau diweddar yn erbyn y dreigiau. Falle ddim mor wael, oherwydd yn ei amser dy'r gwylch, mae'n wedi ennill 2 a colli 2. Os chi ddim yn cyfri'r gêm gyfartal, falle ennill 3? Falle ennill 3, a falle colli 2 yn Rodney Pryd. So, bydde wrth gwrs yn diddorol i gweld smog yn historical. Mae dreigiau yn troi lan i'r gêm yma.
fi ddim yn siŵr pam, ond mae'r gwych ddim yn troi mlaen i gym a rai y degau. So mae fe yn diddorol i weld. Wrth gwrs, felly ar bapur chi'n gweld y dwy tîm pryd maen nhw'n dod mas prynawn fori, wedyn chi'n gweld, so mae'n gwych dyle ennill hyn, ond mae hyn byth yn digwydd. So mae nhw yn gymau eitha agos dros y fynydau, a oedd Tobi Wyth dweud hefyd prynawn yma fod llawer o carediad wedi dod mas rhwng y dwy tîm yma pryd maen nhw'n chwarae i gilydd. Wrth gwrs, bydd yn diwetha Rodney Trade oedd Prothero wedi cael Cerdyn Coch, a Luke Morgan wedi cael Cerdyn Felyn. Wedyn yn Abertawe, oedd Aaron Wainwright a Dane Blackett wedi cael Cerdyn eitha twp yn Swansea.com. So mae fe'n teimlo fel traddodiad fod jyst Cerdyn dod mas mewn y gym yma. Fi ddim yn siŵr pam, ond fi credu, ond os mae'r gwych moyn ffocysu ar yr wyth ucha, os maen nhw'n gallu dechrau tymor fuddugoliaeth, mae gemau nesaf eitha tricky dyn nhw. Maen nhw'n chwarae Stormers, Bulls, maen nhw'n mynd oddi Cartrau, Munster, Ulster. So, fi credu, falle bydd Drigau yn rhoi bach o ffait, a fi credu bydd mwy o emphasis arno, na wedig pryd mae Tia dod mewn fel hyfforddwr. Ond fi credu bydd y gwych yn dod mas fuddugoliaeth eitha tyn, fi credu rhwng 2 neu 3 bwynt. Eitha top yn neud eitha heavy lifting fyna. Iestyn, oedd e'n un o'r cerdyn melyn fod i'n dwp ti erioed i gweld. Roedd hi'n Luke Morgan yn Rodney Pereira llawer o well. Ond, fi'n credu bydd y Dragon yn well. Fel fi wedi gweud, yn enwedig os ti'n edrych, mae'n tanw o'r diwedd, hyffordd yr ymddiffyn yn ffilo tia, a mae fe'n dod â eitha llawer o bethau positif, pobl yn gweud yn ti fe. Felly, fi'n mynd i weid... Ydy fi'n mynd i gweud bod nhw'n mynd i fod yn fuddigol? Go on, i fod yn wahanol, na i weid Dreigiau mynd i ennill gan rhyw 2 neu 2 pwynt. Fi'n mynd i weid e. Fi just yn credu maen nhw'n mynd i. A ti'n be, mae fe'n un o'r gem yna, sa'n siŵr be yw'r tywydd fod fel, ond dros y penwthnos mae fe ddim fod yn rhy dda. Felly bydd e ddim yn uchel sgorio, bydd yn... Sa'n credu bod y pac y gwylch ar y foment yn well na'r pac oedd yna llynedd. Yn ywedig o golli Nicky Smith. A dewn ni i transfers. Wel, falle dechreuon ni nawr, gos nath Carwyn dechrau fe fi wedi sôn amdano. Pwy yn dyfan di Carwyn sydd wedi cael yr haf gorau o ran boi sy'n dod mewn a mas o'r garfan? Felly mae Gaerdydd yn eitha da. Fi sy'n edrych ar y tîm yn wedi cyhoeddi ar gyfer nos y fori. Mae'r enwau maen nhw wedi dod mewn yn draddodiadol o Gaerdydd, lle maen nhw'n chwilo am enwau, falle, dim enwau mowr, ond enwau o bobl sydd yn gwneud yng Nghymru sydd ddim yn bant a sydd eisiau dod nôl i Gymru i chwarae. So fi'n credu maen nhw wedi gwneud... fi'n credu bod nhw wedi gwneud dda. Fi'n credu problem da Gaerdydd falle yw faint o amser mae'r chwaraewyr wedi cael ar y ca gyda'i gilydd mewn gemau cystadleuol hyd yn hyn. A dyn nhw'n cymryd bach o amser i uno. Mae'n anodd gweud ar gwylch, achos yn amlwg ti'n colli Nicky Smith a ti'n colli Craig o'r front row rydyn. So a dim amarch i'r props eraill yn yr un safle. Fi sy'n credu oedd Nicky Smith yn rhywbeth special. So fi'n credu, bod nhw wedi felly recrwtio'n dda, faint o amser mae'n mynd i gymryd iddyn nhw lenwi'r bwlch na maen nhw wedi colli gyda fe. Mae Dreigiau yn gwneud cystau felly oddi ar y ca, nath nhw'n gwneud ar y ca. Fi'n credu just cael y ffordd o'r amddiffynol yn masif iddyn nhw, sy'n mewn sefydliad proffesiynol, bod ddim hyffordd o'r amddiffyn iddyn nhw, yn gweud y cwbl lot fi'n credu. Felly, bod angen bach fwy o... beth yw'r gair fi'n meddwl, beth bach fwy o ymynedd gyda Dai Flanagan, felly mae'n lot i roedd fe, achos beth mae wedi bod yn gweithio gyda, wedyn, rhan o sgalet, to i fi, oedd colli Ryan Combier yn fawr, o'n i'n meddwl bod e wedi cael ei ryddhau felly bach yn rhy gynnar, yn amlwg di arwyddo llwyth o tight heads sydd wedi cael ei nafu.
Um, wedyn, ie, be mae'r gael sy'n dda falle yn yr off-season hyn yw arwyddo yn y sefleoedd oedd angen arnyn nhw, a falle dim overstaco mewn ambell i safle fel maen nhw wedi gwneud falle yn y gorffennol. Ie. Iestyn unrhyw beth yn gwrthwyneb i'n hwnna, neu ti'n cytuno? Na, fi'n credu bron popeth mae Carwyn wedi dweud yn iawn, so yeah. Emphasis ar y bron, no? Ie. Ond ie, mae Scarlett wedi arwyddo, chwaraewyr bre oedd angen cryfduru. Mae fy'n ddiddorol i gweld sut mae Holt yn mynd i dod mewn, herwydd oedd e felly wedi rhoi o war y daz, ond wedi cael cwbl o gemau lawr o Shell yn y top 14, so mae'n mynd i fod yn eitha diddorol i gweld beth fe mynd i dod â. Wrth gwrs, mae'r anafiadau dy'r props eraill felly ddim yn ei helpu unrhyw un. Bydd yn diddorol i gweld beth bydd Steffan Thomas yn neud i'r gwylch, ddim online rugby right down y prop. So, mae cwbl o bobl wedi dweud fod wedi setlo mewn dy'r gwylch yn eitha dda. So ie, a wedi wrth gwrs mae 'da ti rhywun fel Cocan y Sig, beth oedd Toby Booth wedi dweud pnawn yma fod e'n rhywun sydd falle gallu wneud mwy o cyffro, yn ymwedig dy'r gweiths yn traddodiadol fod ddim falle llawer o ymosod yn neud ti cefn o'r pac, ond falle bydd safbon gwahanol yna nawr, ond fi dal credu y tîm cryfa bydd o'r arwyddion bydd Caerdydd, herwydd maen nhw wedi ffocysu ar problemau yn tebyg i Scarlett, dyfder. Rhywun fel chi wedi dod mewn, Mould yn dod mewn, so mae llai o Ali Davies hefyd, llai o emphasis ar rhywun fel Bevan sydd da yna ar y foment, rhywun fel Dybia sydd wedi chwarae bron pob gêm. So mae'n diddorol i gweld sut bydd Sheedy a Davies yn cyfuno, wel, os chi'n gwrando hynny'n prynawn bore di Gwener, bydd yn heno, ond nos fori i ni. Bydd yn dda i gweld beth bydd y ddwyna yn cyfuno, a wrth gwrs rhywun falle fel Lewan Stevens yn yr asgell sy'n gallu sgwri ceisiau. Iestyn di dwy'n segwe fi gêm gydydd, so diolch yn fawr iawn am hynny, ond na, fel ti'n sôn, Caneri yw'r peth pwysicaf sydd wedi cael ei rwyddo gan gydydd, a bydd yn ddiddorol, mae cydydd i enwi tîm nhw, wrth gwrs yr Haneri, Ale Davies a Sheedy sydd dal rhan fwyaf o'r headlines prif benawdau, ond Dan Thomas hefyd o rwyddiad da fel blaen ysgellwr agored, mae fe'n dechrau yn erbyn Zebra. Zebra yw e gytre, a nes i wneud joc ar y pod Caerdydd bod dim ond Caerdydd bydde ddim eisiau Zebra cytre, bod nhw'n gobeithio am y dreigiau cytre oherwydd hanes nhw yn erbyn y dreigiau. Ond mae rhaid i nhw gael fuddugoliaeth Carwyn, a ife buddugoliaeth a phwynt bonus yw e. Mae Zebra nawr, ti'n gweld carfan nhw, mae nhw mwy neu lai yn garfan ar gyfer eidalwyr ifanc yn dyn nhw i dyfu rygbi yn yr eidal, felly mae rhaid cael buddugoliaeth yn erbyn nhw eleni. Oes, a dim eisiau dangos unrhyw amharch o gwbl i Zebra, ond mae bron o fod yn given, os na ti'n cael buddugoliaeth a pwynt bonus, ti'n cael tymor gwael wedyn, fi'n gwybod mae'n gêm gyntaf, mae'n gêm adre, o beth fi wedi gweld, mae'r gwerthian y tocynnau wedi bod eitha da ar gyfer y gêm, maen nhw'n disgwyl torf dda, a di dewis tîm i chwarae rygbi. Mae'r olwyr fyna, dim jyst i wneud i edrych yn bert yn ganol ca, maen nhw'n i redeg y siow, so fi'n edrych mlaen i weld siwn nhw'n mynd fel adir ar y braf o Ben Thomas yn deg, felly drysto nawr gyda'r arwyddion yn ers yr haf, fi ddim yn gwybod, ond mae'n edrych yn fel ti'n mynd arwyddo Callum Sheedy i byd o dechrau fe, os nad yw'n ffit, ond wedyn mae'n cael Ben Thomas yn y Cris 20 yn cynnig ffwtboler bellach draw ca fynd, so na fi'n edrych ymlaen i weld nhw'n performo a'n disgwyl buddugoliaeth hawdd gyfforddus, a bod yn gwybod onest. Ie, hwn yw un o brif bwyntiau fi, bod yn onest, o'n i ddim cweith yn deall pam oedd, wel, fi yn deall,
oedd Cymru'n bigo Ben Thomas fel deg, oherwydd maen nhw'n meddwl bod yn gallu wario deg yn dda iawn, a nath o wario deg yn dda iawn, ond mae'r Matched ddim eisiau fe fel deg, mae fe'n licio ffwtbol fel 12, fel mae Carwyn yn gweud, felly dyna lle mae Ben Thomas yn mynd i ware, pryd mae fe'n hollach i Gaerdydd. A mae fe'n dechrau y crisi 12 wrthnos yma, a fel hynny, mae Grady ddim yn ware crisi 12, mae fe'n ware, mae'n gyrru ar yr asgell i fe wrthnos yma, so fel Lilo yn 3 ar 10, fel, wel, yn ei henaint Ond, Iestyn, mae'n siŵr o fod, fel yr un cwestiwn ar Carwyn, siŵr o fod fuddugoliaeth. Oes margins ti o fuddugoliaeth, ni'n gallu meddwl bydd Caerdydd yn ennill gan? Fi'n credu bydd e'n falle dechreuad, falle araf. Fi'n credu bydd Zebra eisiau dod mas a profi rhyw pwynt. Herwydd, tymor diwetha, nhw wedi colli o ryw 2 bwynt i'r gwylch yn Abertawe. A dyna'n gêm beth nath y ddwy dîm jyst taflu bedd o gwmpas a sgwri llawer o geisiau. Wrth gwrs, ni wedi cael gêm gyfartal mas yn ei dan erbyn Caerdydd, ond fi'n credu mae'r arwyddiadau mae'r Caerdydd wedi wneud yn jyst mynd i ehangu'r gap yna. So fi'n credu bydd... So mae'n diddorol i gweld Ben Donald yn chwarae fel 8. Mae'n neis i weld McNally mynd mewn i'r ail reng. Fi'n credu bydd y bwyslais yna rhwng fe a Teddy Williams yn dda, cydbwysedd yna. Mae'n diddorol i gweld beth bydd Danny Southworth yn wneud yn y reng flaen hefyd. Dim llawer o sôn yn rhan o fe i fod yn onest, mae'n arwyddo o Exeter, ond a mae Ed Byrne ar y fainc wedyn, un arall sydd i rwyddo o Leinster. So, fi'n credu Caerdydd rhwng 12 pwynt, falle 20 pwynt fi'n meddwl. Bydde'n hadden amser felly agos rhwng 50 pwynt wedyn bydd cwbl o geisiau yn yr ail hanner, bydd Caerdydd yn redeg ati. Ar Danny Southworth, maen nhw'n creu fe bydd... mae fe'n fwy o gariwr falle na Ed Byrne. Maen nhw hefyd i arwyddo o Leinster, fwy debyg i Rhys Carey yn ei natur e. Felly dyna pam mae fe'n dechrau a rhoi seibiant i Corey Tomaszewski. Wrth gwrs, fi'n cytuno, fi'n mynd i weid hynny bod Caerdydd mynd i ennill yn eitha gyfforddus erbyn y diwedd rhyw 20 pwynt a sa'n licio Ben Donald fel 8. Sa'n gwybod pam, fi'n credu, y reswm yw, mae meddwl fi heb deall e to, ond ti'n edrych ar y dilyniad, mae fe'n neud, o'n wario tywani na, felly mae fe'n neud bach o synwyr yn diwedd. Ond oedd e'n di chwarae nitha dda fe 6 tymor diwetha, so... Yn wedi mae both yn wario 6, ti'n meddwl, mae both yn wario eitha lot o fel 8. A wedyn erbyn y Sharks Alan Lawrence di cael gêm eitha dda fel 8. So, mae'n diddorol i gweld sut bydd y newidiadau trwy gydol y tymor yn y rengol yna, rwy'n meddwl yn eitha competitive. Bydd yn gystyliad iawn, a ti'n meddwl yn boes fel Lucas Della Rua, falle rhywun bach ar y pecking order sydd y Caerdydd, ond bydd e lan fyna. Wrth gwrs mae rhyw bachgan o'r enw Toby Falatau, mae fe'n eitha dda fi gyda yn ôl y sôn. Carwyn, y Scarlett, dy pwnc ffefryn di, ond mae fe'n gêm anodd yn diwedd penwthnos yma, mas yn Benetton, felly gêm anodda o'r rhanbarthau o feddwl bod gêm darbu wrth gwrs. Be ti'n credu bydd canlyniad dda i'r Scarlett mas na? Wel, fi wedi rhyw rhag dybio byddwn nhw'n ennill, ond fi'n weithio'n ddewr, dwi weithio'n ffôl. A dwi yn ofni felly, mae ffôl byddai. Ond fi'n jyst yn meddwl, o'r tymor gath y Scarlett llynau, le oedd popeth yn wrong mwy na lai tan y ddwy gêm ola, le gyda nhw 2 buddigoliaeth pwynt bonus. Fi jyst yn gobeithio bod nhw'n dechrau'r tymor beth nhw orffen. Lle fi'n gwybod bod y gemau pre-season ddim wedi mynd yn wych. Canlyniadau ddim wedi bod yn anhygol. Ond o'r hyn dwi wedi weld a'r hyn dwi wedi ddarllen, perfformiadau gwell. A beth fi'n credu sydd rhaid i'r Scarlett dechrau nawr i roi perfformiad am 80 munud mewn. Bach fel erbyn y Saracens, fi'n credu roi nhw perfformiad awr mewn, erbyn ni, o'n nhw wedi gwaghau'r fainc a lot o chwaraewyr yr Academy,
a bod Saracens rhedeg banta yn yr 20 munud ola. Ond fi'n credu just perfformio'r 80 munud. Os gallwn ni fod mewn gêm am 80 munud, byddwn ni mewn sefyllfa debyg i'r dydd llynau, ond gobeithio gallwn ni roi rhai o'r colledion agos gath Gaerdydd mewn i fuddugoliaethau. A fi just yn credu felly, os wyt ti'n mynd i chwarae Benetton oddi cart y mas yn reidal, felly bod gêm cynta'r tymor yn gyfle i dal nhw bach yn o'r hefyd. Ond, ie, so fi'n mynd i weid bod ni'n mynd i ddwy'n buddigoliaeth yn yr eidal, ond bydd Benetton yn cael pwynt bonus yn bod o fewn 7. Wow. Iestyn, ti'n cytuno? Ti'n Uh, fel fi yn tynnu bach o edrych o sioc fan hyn. Iestyn, beth ti'n credu? fi credu mae band yn falle rif i scarles ar y foment. Fi credu os ydy falle tir diwedd y tymor, a ni gallu gweld beth oedd y scarles yn neud drwy gydol y tymor yma. Falle bydd yn amcan gwahanol, ond fi credu bydd, mae tîm oedd cryf dy bend yn nawr, even os maen nhw gallu gwneud rhyw 10 newid i'r tîm na, mae fe dal yn edrych yn eitha gryf, mae llwyth o chryw wedi dal dyn nhw, mae Ffeci Tywydd, fi credu mae fe dal yna hefyd, llawer o brofiad y fe. Fi credu Bennett yn gan 70 pwynt, fi credu bydd yn agos, ond fi credu bydd just y brofiad na dy Bennett yn falle profi. Ie, os mae Ffecyto yn cael yn y tîm, cos mae doi ganol o'r eithaf dda, da Benetton a fel Brex a mae'n channel yn ddoi nhw'na. Bydd hwnna'n frwydr ddiddorol, fi'n siŵr, Carwyn. Brwydr yn y canolwyr. O feddwl, o'n i'n gweld ar pod Scrum, Thing Scrum 5 bod Alex Cuthbert, Scott Williams a Jonathan Davies ar y pod. O'n i'n meddwl, os y fi wedi bod yna, bydd y 4 boes unemployed yna. Beth ti'n meddwl o ran canolwyr o ran y tymor yma? Eddie James a Johnny Williams siŵr o fod bydd y ffefrynnau, ond neu unrhyw enwau eraill bydd ti'n licio gweld? Wel, gobeithio, ni'n gweld oedd URC wedi posto clips heddi o chreuwyr yn neud y goose steps, a oedd Joe Roberts yn neud e ran y scarlet mewn kit llawn. Oedd e'n edrych bach yn anghyfforddus, ond o'r ffaith bod e'n rhedeg falle yn galonogol. Max Page wedi bod a lot yn y canol yn y gemau dros yr haf. Wedyn, a dyn nhw'n mynd i edrych yn o fe felly yn yr haf. Ond fi'n cymryd mai Eddie James a Johnny Williams fydd yn gwynebu Benetton. Yn benna achos mae nhw'n parau gymaint ag gael ei llynau, ond hefyd er mwyn trial bod yn y frwydr yn y canol. Achos fel ti'n sôn, mae canolwyr Benetton yn gryf a maen nhw'n mynd i fod yn trial bod yn rhywbeth o battering round trwy'r canol. So wedyn, os gallwn ni matcher yn y canol, pwy awyr. Ond na, mae cyfuniad da fi'n credu o profiad a bechgyn ifanc da'r sgalet i ddewis ar yn y canol. Ie, allan o galwad yn gweud am be o'n i sôn amdano yn gyna. Ond symud ymlaen, yn gyflym, fi'n mynd i weid Benetton i ennill gan rhyw 50 pwynt yn erbyn y Scarlet. Ond be amdam rhagdybiaethau am y tymor, ni ddim yn mynd i pethau fach fel pwy sy'n mynd i gael y fwy o metre, pwy sy'n mynd i gael hwn, ond be am y tlws yn ei gyfanrwydd, wrth gwrs, Leinster sy'n dechrau pob tymor fel y ffefrynnau. Mae dyn nhw gêm anodd iawn, a bydd yn ddiddorol sydd nhw yn Caeredin yn nos Wener, ond Iestyn, efe nhw yw'r ffefrynnau a efe nhw sy'n credu sy'n mynd i cael y trws eleni? Fi'n credu, tîm fel Leinster, bydd ni fod yn ffefrynnau am y URC, fi'n credu bod pob blwyddyn yn wel. Felly os nhw wedi cael y tîm cynta mas yn llwydd, wedyn fydd felly bach o newid, ond maen nhw'n mynd i fod lan rwle, felly mae dyn nhw bach o anes nawr o colli gemau, yn ymwedig yn erbyn y tîm fi'n mynd i roi lawr i ennill, y Bulls. So, maen nhw wedi bod yn eitha agos dros y flynyddoedd diwetha. Nhw wedi colli 2 ffeinal, fi'n credu mewn 2 flwyddyn, yn erbyn Stormers a Glasgow blwyddyn yma. So,
So ie, fi credu bydd y blwyddyn y Bulls y blwyddyn yma, a smol, mae chwaraewyr eitha talentog dyn nhw. Carwyn? Odi, mae'n anodd peidio edrych ymhell i bod Leinster, achos mae'r ffaith bod nhw'n gallu rhoi 5 tîm mas byddai'n digon da i gyrraedd y gemau ar gyfle yn gweud y cwbl fi'n credu. Ond, so, fi wastad yn pansio Munster. Mae rhywbeth am Munster, mae nhw... Maen nhw'n licio seto'r cart i gyd. Fi ddim yn gweld Glasgow mynd back to back, just achos fi'n credu, mae beth wnaethon nhw llynau'n wych a'n esiampl i lot o dimoedd yn y gyngred, ond mae hwnna'n tymlo bach fwy fel one-off na rhywbeth yn digwydd yn aml. So, ond fi'n mynd i fynd Munster. Fi'n mynd i fynd Munster. Tymor glawiog i Munster. O'n i, fi bron di cael y lawr yr afon o Sharks. O'n i'n gweld yr arwyddion sydd wedi dod mewn, Cylisi, y boes fel o'n i gyd yn dod nôl, a ni'n mynd, mae ser i gyd. A wedyn nes i feddwl, oedd ser na blwyddyn dwytha, a nath nhw ddim wneud yn dda iawn. Felly, sa'n mynd i wedi Sharks, fi'n mynd, fi'n gwybod mae fe ddim yn diddorol iawn, ond fi'n mynd i weid Leinster oherwydd sa'n credu bydd nhw'n mynd mor bell a nath nhw'n wneud blwyddyn diwetha yn Ewrop. Felly fi'n credu bydd nhw'n colli mas gweud yn yr haneri neu chwarteri yn Ewrop. Bydd nhw ddim yn mynd i'r ffeinal, wedyn bydd nhw'n gallu canolbwyntio yn gwbl am y gyngred, a fi'n credu bydd nhw'n cael y gyngred erbyn y diwedd y flwyddyn. Ond cwestiwn fwyaf bwysig, a fi'n gwybod bydd cefnogwyr Munster, Leinster ac yn y blaen yn gofyn hwn, pwy bydd gorau o'r rhanbarthau Gymreig? Carwyn, pwy ti'n credu bydd yn cwpla cynta o'r pedwar am y tlws, y hub shield fe nhw'n gael fe? Mae'n torri'n halon ni bod fi'n gofod gweud hyn, ond fi'n credu mae'r gwelch fydd yn mynd eto, a fi'n credu mae nhw fydd yr unig un o'r anbarthau Cymru yn y gemau ar gyfle unwaith to hefyd. Iestyn? Ie, fi'n cytuno, ond bydd y gap rhwng y pedwar rhanbarth yn y tabl yn agosáu yn eitha gyflym. Fi ddim credu bydd yr un gap na oedd y gwych wedi cael blwyddyn diwetha. So, fi'n credu bydd gwych falle mynd mewn yn wythfed safle eto, ond fi ddim credu falle ddim mor dramatic a oedd tymor diwetha, bydd nhw angen fuddigolaethau tu allan i gêm nhw a nhw cael bwynt bonus, ond fi'n credu gwych just yn mynd mewn yn wythfed. Fi'n mynd i weid y gwych yn gorffen fi rhwng 8 a 9, fi yn creu bydd Sharks yn well yn enni. Felly fi yn poeni am beth i nhw, ond 8, 9, bron sydd tu ôl yn o fi bydd Cyrdydd, neu lle 9 neu 10. A wedyn, fel fynd i wedi, fi'n credu bydd 30 o flan y Scarlets. Fi'n credu bydd yn agos iawn, fel nes di wedi. Fi'n credu bydd yn agos iawn rhwng Gwylch y Cyrdydd, a agos iawn rhwng Scarlets a 30. Fi'n credu bydd na fwlch rhwng Cyrdydd a'r 30 o ran pwyntiau. Dyna fy amcan i os chi eisiau fe. A be am Ewrop te? Pwy sy'n mynd i ennill Ewrop? Mae fe bach yn gynnar, fi'n gwybod, a mae fe gymaint i weithio allan o ran gemau sy'n mynd i gael ei ware, pwy sy'n mynd i orffen lle. Ond os unrhyw gobeith da unrhyw un, os obeth da unrhyw un o'r rhanbarthau ennill gwban her Ewrop yn gyntaf, a yn ail, pwy sy'n mynd i ennill cwpan Ewrop yn go iawn gan i gael fe. Carwyn, na ddechrau dy ti. Os fi'n credu bod cyfle gyda'r rhanbarthau Cymru i wneud yn dda yn Ewrop, a yn wedi yn cwpan her, y gwir amdani yw, does dim un o'r 4 rhanbarth yn mynd i ennill y URC. A os oes unrhyw un yn meddwl wahanol, wedyn pob lwc. Felly i fi, mynd am Ewrop, yn amlwg mae cyrraedd y gemau ar gyfle yn wych am roi hwb ac ati, ond man mynd amdani'n Ewrop, fel os yw rhwng gorffen yn ddegfed a o bosib cyrraedd ffeinal Ewropeaidd, wel, man mynd am y ffeinal. Beth yw'r gwaniaeth rhwng gorffen yn ariannol, felly bod degfed a 14 yn ei gwaniaeth, ond realistically,
so fi'n rhoi bragging rights os ti'n benni'n degfed mewn cyngred yn dyfod. So byddwn ni yn sicr yn, yn Gyrdydd Sgales y Dreigiau yn mynd am Ewrop, achos maen nhw'n mistryglan yn y gyngred gyda'r wyth ucha. Gwelch, falle Welsh mae'n mynd am sedolig ble maen nhw'n rhoi i wyau fel hynny. Ond fi'n mynd mae Gyrdydd yn mwynhau ennill ail tir Ewrop wedyn sy'n byd yn stopo nhw'n gwneud unwaith to. O ran y brif gystadleuaeth, wel, ie, mae fe'n... Problem na hwnnw, mae'n dibynnu lot beth sy'n digwydd yn Ffrainc yn y gyngred a pwy sy'n stryglan fyny, ynddo fe. Ond fi'n credu, yr un hen enwau, ti'n gwybod edrych yn y to, ynddo fe, fel mae Toulouse, fi'n credu, maen nhw'n wastad thereabouts, Clermont, La Rochelle, a wedyn mwyn a heb, ti'n cynnwys tîm o'r De Affrica, wedyn, ond os o'i dewis tîm nawr, fi'n dweud La Rochelle. La Rochelle, Toulouse, a fi'n mynd i roi Stormers mewn fyna fyd. Fi'n gyda un o tîm o De Affrica mynd yn bell, falle'n gyrraedd y final eleni. A fi'n mynd i gweud Stormers. Iestyn? Dy'r cwpan her, mae fe mor anodd i wneud amcanion nawr. Herwydd, mae rai dimau'n Ffrainc. Oedd e'n gas fi'n gwybod Iestyn. Ond oedd Carwyn mynd ymlaen da fe. A jyst parhau a jyst gweud, mae'n drial neud e i ti Carwyn sy'n am lawr. Fe yn rhoi hwnna, mae rai timau'n Ffrainc. Fi ddim credu, fi ddim yn siŵr beth maen nhw'n wneud tan maen nhw wedi wneud e. So, tîm oedd fel Ta beth maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud, tan maen nhw'n gêm ti ddechrau. Ti'n bod 20 munud ti Tîm oedd ddechrau. drosodd, fi'n meddwl. Tîm oedd fel Pau, tîm oedd fel Montpellier, so, Bayonne, Classic, so, Lyon un arall. So, falle byd nhw yn cymryd e'n eitha cystadleuol, wedyn maen nhw ddim. Neu maen nhw ddim yn cymryd e'n cystadleuol, wedyn maen nhw'n mynd rownd i'r rowndiau ola, wedyn maen nhw'n troi lan y stael. So, tîm fel Lyon, mae llwyth o dalent yn nhw, rhywun fel Montiwani hefyd. So, oedd y gêm yna ar y penwythnos yn erbyn Bordeaux, gêm wych os chi ddim wedi gweld ar Premier Sports. Mae fe ddim yn advertisement hon, ond oedd e'n really, really dda, a ni wedi mwynhau e. So, os maen nhw'n troi lan y cwpan er, so, mae ddim yn mynd i fod yn eitha diddorol. Dy'r tîm oedd Cymraeg, fi credu falle mae cyfle i pob un nhw mynd mewn i'r rowndiau ola. Fi credu bydd y gwech yn y pedwar ola. Wedyn mae dy ti Scarlett a Caerdydd falle yn wyth ola. So fi credu mae'r tîm oedd na falle mwy ffefru'r y cwpan fel rhyw ffordd, so, just fel y carfanau. So, tywydd beth dweud am cwpl o fynyddoedd nawr bod y gwylch yn hoff iawn o'r cwp, a wedyn felly Drigiau mynd trwy y group stages, a wedyn falle mynd mas yn y 16 ola. Os fi roi rhywun i ennill, mae fe'n anodd ar y tîm oedd o'r pencampwriaeth yn dod lawr hefyd. Yn iawn, yn iawn. Be o gwpan pencampwriaeth Ewrop te? Prif gwpan Ewrop? Fi just... Os mae Dupont nôl a mae fe'n chwarae, os mae fe'n chwarae fel 30, wedyn mae Toulouse wedi mynd i ennill popeth. Ond, so mae fe'n anodd i y tîm oedd yna fel nath ni di sôn, Leinster, Toulouse, La Rochelle, Munster, hoff iawn i Europe hefyd. Falle Northampton fel rhyw fath o dark horse o Lloegr, ond fi credu rhyw un o Leinster neu Toulouse fi'n meddwl, os so fi'n ei Toulouse unwaith eto. Gan weld siw mae dy pont yn wneud. Mae'n gorffen ar barcad arfer. Caerdydd yn ennill gan 29 pwynt i 12 yn gipio 6 pwynt. Gynnwys 2 pwynt bonus. Carwyn, fi'n siŵr beth i'n hapus. Joe Goodshire yn sgori cael straight ar y ddiwedd. Ser yn y gêm, Steph Emmanuel. Y gair cyfle mi Iestyn am beth i Steph Emmanuel. Mae fe'n un i edrych mlaen ar gyfer y dyfodol. 19 mlynedd oed, oedd e mas y tîm Dilynwch Cymru. 2 flynedd yn gynnar yn ystod y haf yn gyfer y cwpan y byd Dilynwch. Mae fe'n un i edrych mas amdano. Ie, o di, os mae fe a Bowen hefyd, dwy chwaraewyr dy Caerdydd byth falle gweld bach mwy o dros y tymor, falle rhyw gemau yn
yn y cwpan her neu yn ystod y chwe gwlad. So yes, mae nhw'n dwy yn edrych yn eitha cryf dy'r bil. So mae nhw'n droli gweld sut maen nhw'n gwneud yn SRC a wedyn os maen nhw'n gallu camu lan i'r lefel nesaf. A Carwyn, Caerdydd ar frig y dabl, pa mor hir gallen nhw aros na? Felly ddim o feddwl bod Casnewydd yn wario ti Sadwrn, ond oedd pawb felly'n cwestiynu bydde Caerdydd yn dîm ifanc eleni, felly bydde nhw ddim yn mynd i wneud mor dda, nhw wedi dechrau'n wych yn dyn nhw. A dechrau'r perffaith mewn ffordd, yn erbyn doi dîm felly yn draddodiadol bydde ti wedi disgwyl i feiddi Gaerdydd. Doi dîm felly ystachwaraewyr sy'n fel dim one club man, ond maen nhw'n perthyn i'r gymuned, maen nhw'n chwarae iddo fe, mae Glynebwy a Rygbi Cymru yn dimoedd traddodiadol yn y ffordd hynny. Ond fel nath sylwebydd Saesneg pêl-drog gweud, you can't win anything with kids. Wel, mae Clwb Rygbi Caerdydd yn dangos bod hynny yn bosib. Ond na, dechrau'r perffaith, yn amlwg, fi'n mynd credu fod nhw ar y brig erbyn nos Sadwrn, ond gallen nhw wneud mwy na ennill dwy mas o ddwy. Yn wych, dan nhw. Diolch yn fawr i'r ddoi ohonoch chi, diolch yn fawr am bawb am rando, gan weld sydd ddeithau'n rhagdyfeithiau ar gyfer y penwythnos y fynd. Pob lwc i bob un o dimoedd Cymru, ar ddechrau'r URC, gan ddechrau, fel nes i weid, da Caerdydd nos Wener gytra i Zebra cyn y ddarbu mawr o dreigiau yn erbyn gwych. Wrth gwrs, dim tîm o ddeffro gan wario oherwydd bod Super Rugby Cymru Super Rugby, the Rugby Championship dal yn mynd dal yn ddiwedd. Australia yn erbyn Zeland Newydd, Ariannin yn erbyn De Africa a edrych mas am Fiji yn erbyn Japan yn ffeinal y Pacific Nations Cup hefyd. Dyna gyd. Diolch am rando, diolch i ddau ohonoch chi a so long am y tro. Gwelwch chi wrth sasa. Ta-ra!